plus de 100 versets sur l'amour et la bonté de Dieu, dans l'ordre biblique de la Genèse à l'Apocalypse. Dieu vit tout ce qu'il avait fait, et voici, c'était très bon. J'ai placé mon arc dans la nue, et il servira de signe d'alliance entre moi et la terre. Je ferai de toi une grande nation, et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Béni soit l'Éternel, le Dieu de mon Seigneur Abraham, qui n'a pas renoncé à sa bonté. Par ta bonté, tu as conduit, tu as délivré ce peuple. Je fais miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment. Je ferai passer devant toi toute ma bonté. L'Éternel Dieu miséricordieux et compatissant, lent à la colère, riche en bonté. Je ne les rejetterai point, je ne les détruirai point, je me souviendrai de mon alliance. Que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi. Car l'Éternel ton Dieu est un Dieu de miséricorde. Je fais miséricorde jusqu'à 1000 générations. L'Éternel ton Dieu est le Dieu fidèle qui garde son alliance et sa miséricorde. Il fait droit à l'orphelin et à la veuve. Il aime l'étranger. De toutes les bonnes paroles que l'Éternel avait dites à la maison d'Israël, aucune ne restera sans effet. L'Éternel s'impatienta à cause de la souffrance d'Israël. Il n'a pas cessé d'user de bonté. Veux-tu, tant que je vivrai, user envers moi de la bonté de l'Éternel? Et ma grâce ne se retirera point de lui. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il use de bonté envers son oint. Toi qui gardes ton alliance et ta miséricorde envers tes serviteurs. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Je ne lui retirerai point ma grâce. Il n'y a point de Dieu semblable à toi, qui conserve son alliance et sa miséricorde. Car il est bon, car sa miséricorde pour Israël dure à toujours. Tu es un Dieu prêt à pardonner, compatissant et miséricordieux. Dans ta grande miséricorde, tu ne les as pas détruits. Tu as accordé ta bienveillance à ma vie. Il le fait venir. Moi, par ta grande miséricorde, je viens dans ta maison. Moi, j'ai confiance en ta bonté. Montre ta bonté merveilleuse. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il use de bonté envers son oint. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Éternel,
souviens-toi de tes compassions et de ta bonté, car ta bonté est devant mes yeux. Je suis dans la joie à cause de ta bonté. Celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Il aime la justice et la droiture. La bonté de l'Éternel remplit la terre. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté. Ta bonté atteint jusqu'aux cieux. Combien est précieuse ta bonté, ô Dieu! Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité. Nous pensons, ô Dieu, à ta bonté au milieu de ton temple. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Et moi, je suis dans la maison de Dieu comme un olivier verdoyant. Je me confie dans la bonté de Dieu. Dieu enverra du ciel sa bonté et sa fidélité, car ta bonté vaut mieux que la vie. Béni soit Dieu, qui n'a pas éloigné de moi ma prière. Réponds-moi, Éternel, car ta bonté est immense. Éternel, fais-nous voir ta bonté. Car tu es bon, Seigneur, tu pardonnes, tu es plein d'amour pour tous ceux qui t'invoquent. Car ta bonté pour moi est grande. Et toi, Seigneur, tu es un Dieu miséricordieux et compatissant. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté. Car l'Éternel est bon. C'est lui qui rachète ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Et autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'il célèbre la bonté de l'Éternel. Et toi, Éternel, Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. À cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. L'Éternel est miséricordieux et juste, notre Dieu est plein de compassion. Que ta volonté soit ma consolation. La terre, Éternelle, est pleine de ta bonté. Rends-moi la vie selon ta bonté. Use envers ton serviteur de ta bonté. Vivifie-moi selon ta bonté. Car auprès de l'Éternel est la miséricorde et la pleine rédemption. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure toujours. Je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom à cause de ta bonté. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté. Mon bienfaiteur est ma forteresse, ma haute retraite est mon libérateur. Que la bonté et la fidélité ne t'abandonnent pas. L'homme bon fait du bien à son âme. Par la bonté et la fidélité, on expie l'iniquité.
Ce qui fait le charme d'un homme, c'est sa bonté. Les justes et les sages sont dans la main de Dieu. Il m'a introduit dans la maison du vin, et la bannière qu'il déploie sur moi, c'est l'amour. Aussi l'Éternel désire vous faire grâce. Moi l'Éternel, je les exaucerai. Moi le Dieu d'Israël, je ne les abandonnerai pas. Cieux, réjouissez-vous. Terre soit dans l'allégresse, car l'Éternel console son peuple, il a pitié de ses malheureux. Dans un instant de colère, je t'avais un moment dérobé ma face, mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi. Et les montagnes s'éloigneront et les collines chancelleront, mais ma bonté ne s'éloignera point de toi. Prêtez l'oreille et venez à moi. Écoutez, et votre âme vivra. Je traiterai avec vous une alliance éternelle pour rendre durables mes faveurs envers David. Je publierai les grâces de l'Éternel, les louanges de l'Éternel, d'après tout ce que l'Éternel a fait pour nous. Dans son amour et dans sa miséricorde, il les a rachetés. Mais que celui qui veut se glorifie d'avoir de l'intelligence et de me connaître, car je suis l'Éternel, qui exerce la bonté, le droit et la justice sur la terre. Je t'ai aimé d'un amour éternel. C'est pourquoi je t'ai attiré avec bonté. Tu fais miséricorde jusqu'à la 1000e génération. Car l'Éternel est bon, car sa miséricorde dure toujours. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas là à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui. Après avoir ainsi frappé, il a compassion selon sa grande miséricorde. Maintenant je ramènerai les captifs de Jacob et j'aurai pitié de toute la maison d'Israël. Je te fiancerai à moi pour toujours. Je te fiancerai à moi par la justice et la droiture, par la bonté et la miséricorde. Car je prends plaisir à la bonté et non au sacrifice. Je l'ai tiré avec des liens d'humanité, avec des cordages d'amour. Revenez à l'Éternel votre Dieu, car il est compatissant et miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. Je savais que tu es un Dieu compatissant et miséricordieux, riche en bonté. Quel Dieu est semblable à toi, qui pardonne l'iniquité? L'Éternel est bon, il est un refuge au jour de la détresse. L'Éternel, ton Dieu, est au milieu de toi, comme un héros qui sauve. Il fera de toi sa plus grande joie. Il gardera le silence dans son amour. Il aura pour toi des transports d'allégresse. Et dès ce jour, je répandrai ma bénédiction. Oh, quelle prospérité, quelle beauté!
Car je suis l'Éternel, je ne change pas. Et vous, enfants de Jacob, vous n'avez pas été consumés. Afin que vous soyez fils de votre Père qui est dans les cieux, car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons. Combien plus votre Père qui est dans les cieux donnera-t-il de bonnes choses à ceux qui les lui demandent? Pourquoi m'interroges-tu sur ce qui est bon? Un seul est bon. Pourquoi m'appelles-tu bon? Il n'y a que seul Dieu qui est bon. Et sa miséricorde s'étend d'âge en âge sur ceux qui le craignent. Il a secouru Israël, son serviteur, et il s'est souvenu de sa miséricorde. Pour exercer sa miséricorde envers nos pères et se souvenir de sa sainte alliance. Grâce aux entrailles de la miséricorde de notre Dieu. Aimez vos ennemis, et vous serez fils du Très-Haut, car il est bon pour les ingrats et pour les méchants. Il courut se jeter à son cou et le baisa. Et nous avons tous reçu de sa plénitude, et grâce pour grâce, car la loi a été donnée par Moïse. La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Si tu connaissais le don de Dieu. Je suis le pain de vie. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Ayant aimé les siens qui étaient dans le monde, il les aima jusqu'à la fin. Celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime. Et celui qui m'aime sera aimé de mon Père. Comme le Père m'a aimé, je vous ai aussi aimé. Car le Père lui-même vous aime, parce que vous m'avez aimé. Afin que le monde connaisse que tu m'as envoyé et que tu les as aimés comme tu m'as aimé. Il n'a pas cessé de rendre témoignage de ce qu'il est, en faisant du bien. Méprises-tu les richesses de sa bonté et de sa patience? L'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit. Dieu prouve son amour envers nous, en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Nous savons, du reste, que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Je ferai miséricorde à qui je fais miséricorde, et j'aurai compassion de qui j'ai compassion. Considère donc la bonté et la sévérité de Dieu. Que le Dieu de la persévérance et de la consolation vous donne. Dieu est fidèle, lui qui vous a appelé à la communion de son Fils. Ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues, et qui ne sont point montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment.
Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père des miséricordes et le Dieu de toute consolation. Grâce soit à Dieu pour son don ineffable. Le Dieu d'amour et de paix sera avec vous. Le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté. Et la louange de la gloire de sa grâce qu'il nous a accordée en son bien-aimé. En lui, nous avons la rédemption par son sang. Dieu qui est riche en miséricorde à cause d'un grand amour dont il nous a aimés. En sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, que vous soyez enracinés et fondés dans l'amour. Connaissez l'amour du Christ. Celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite. Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse. Ainsi donc, comme des élus de Dieu, saints et bien-aimés, revêtez-vous d'entrailles de miséricorde et de bonté. Car Dieu ne nous a pas destinés à la colère, mais à l'acquisition du salut par notre Seigneur Jésus-Christ. Que notre Seigneur Jésus-Christ lui-même, et Dieu notre Père qui nous a aimés et qui nous a donné par sa grâce une consolation éternelle. Et la grâce de notre Seigneur a surabondé avec la foi et l'amour qui est en Jésus-Christ. Car tout ce que Dieu a créé est bon, qui nous a sauvés et nous a adressé une sainte vocation, non à cause de nos œuvres, mais selon son propre dessein et selon la grâce qui nous a été donnée. Lorsque la bonté de Dieu notre Sauveur et son amour pour les hommes ont été manifestés, il nous a sauvés. Approchons-nous avec assurance du trône de la grâce. Car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom. Retenons fermement la profession de notre espérance, car celui qui a fait la promesse est fidèle. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Toute grâce excellente et tout don parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières. Voici, nous disons bienheureux ceux qui ont souffert patiemment. Vous avez entendu parler de la patience de Job, et vous avez vu la fin que le Seigneur lui accorda, car le Seigneur est plein de miséricorde et de compassion. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui selon sa grande miséricorde nous a régénérés. Si vous avez goûté que le Seigneur est bon, le Dieu de toute grâce qui vous a appelé en Jésus-Christ à sa gloire éternelle, comme sa divine puissance, nous a donné tout ce qui contribue à la vie. Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Bien-aimés,
Aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu, et quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Celui qui aime, celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. L'amour de Dieu a été manifesté envers nous en ce que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde. Dieu est amour. Et celui qui demeure dans l'amour demeure en Dieu, et Dieu demeure en lui. Pour nous, nous l'aimons, parce qu'il nous a aimés le premier. Que la miséricorde, la paix et l'amour vous soient multipliés. À celui qui nous aime, qui nous a lavés de nos péchés par son sang. Moi, je reprends et je châtie tout ce que j'aime. Voici le tabernacle de Dieu avec les hommes. Il habitera avec eux. Il essuiera toute larme de leurs yeux. Que ces versets puissent nourrir votre méditation et fortifier votre foi en la fidélité et la miséricorde infinie de notre Père céleste. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Amen.